Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuhu. Ustad, añí Bangladecóttu hoóidde, añárar eçé hótme tarabir mazé 15 fara aziya céc. Tó 15 farar mone goró uggúa háfese fottóm niyotor mazé ek fiçtha, ek fiçtha foijjé. Toi بسم الله، الحمد لله، والصلاة والسلام على رسول الله وعلى آله وصحبه ومن والاه، أما بعد. شؤون الفتاوى للمجلس الأعلى لعلماء أركان تمام معزز ممبران وسامعين. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Yíanttún añár uggúa aziz bái ekkán mosala zanibálla sár, tañí mosalar kúlasa óiye de. Tañí imam sáb hótom tarabi forar takriban 10-15 siyara ói giyé goi. Ettefak se rakaat uggúar mazé keraat re lamba foijjé de, ek rakat foijjé né, dui rakat foijjé de, fora giyé de, yían mazé ekkána gorí boiccé. Ebbere 2 sekend no, 3 sekend no. Tohón ikká baáttu lukma diyar dibe tíya giyé, tíya giyé nomaz hótom goijjé. Háli baáttu ki sójida suhu diya foribó náki no foribó? Yían dolilor sáñte zanibálla sár, añí onorár muúntun añár báiye sualor juab loi házir, فأقول وبالله التوفيق. Añár báiyor sualor juab. E mosala yíanor mazé awalan, yáni nomazor mazé suhu on, golot on, yían Rosul sallallahu alaihi wasallamottún óiye, zetará aimma ókkol asé taráttún óiye, yían cóitanor waswasa aiyé, endilla ó. Nomazor mazé lokbot on, uldha sidha on, yían honó ettór dhoóñr mosala no, yían honó mustabaat no. Yían ó, ze honó kiyattún. Háfeze Kuran e siyara dui siyara forer, eçe ekkána gorí óre bec kom no óibo ki? Yían honó ettór dhoóñr mosala no, kintu one ek rakat fori óre dui rakat sujud gorí dhári, ikkíni gorí buá faa giyé, tar baade yíanor dara nomaz sóiyi óibo ki no óibo, sójidatu suhu lazim óibo ki no óibo, yían one zanibálla saiyó. Yían de asé dolilor sáñte zanibálla sór. Uggúa sahí hádis, takriban muttafaq alaih hádis. عن عبد الله بن مسعود رضي الله تعالى عنه قال: قال رسول الله صلى الله عليه وسلم: إذا شك أحدكم في الصلاة فليتحر الصواب ثم يسجد سجدتين. Rosulullah sallallahu alaihi wasallame, yáni, formadde, honikka nomazor mazé zodi cók óiye de bóli, ek rakat foijjé né, dui rakat foijjé, yáni, one dui rakat foijjé bóli thári, ekkána gorí buá faa giyé, yíanor mazé فليتحر الصواب, ziyán sóhi, tuáñttu ziyán yakin, yíanor mazé tuñí bena goríba. ثم يسجد سجدتين, tar baade sójidatu suhu diba. Ibá hádis córif Ibne Majar mazé 1006 nombor. Toi Imam Ibne Majaye abar takhrij goijjé, ibá rowayat goijjé, takhrij goijjé. Yáni 1212 nombor. Buhári córifor mazé 401, Muslim córifor mazé 572. Hádis sóhi, hádisor mazé honó kisímor gobar nái. Nasiruddin Albani hádis ibáre tasíh goijjé. E hádis córif ibáre uore istidlal gorí óre, tuñí ekkána gorí buá faa gil de kiyólla, tuáñttu cók óiye de tolla. Wade mosala. Tuáñttu zete cók óiye, tuñí ahérottú sójidatu suhu diba. Ekkána gorí ók, adá sekend ók, 2 sekend ók, tuáñttu cók óiye to, tuñí boibálla saila. Te hádis córif mazé hoódde ki, tuáñttu zodi cók óiye de honó ciz, tuáñttu ziyán yakin, baáttu maincé zete tuáñre lokma diyé, tuáñttu yakin óiye de ói, añí ek rakat fori boibálla sailam de. Yián cók to. Cók zette faa giyé, ítara aró tuáñre ettala diyé, te tuñí tíyaiyóre óde dui rakat foriyóre salam firai, tuáñttu de asé sójidatu suhu don zoruri. Hádis hísabe sójidatu suhu don zoruri, kiyólla tuáñr cók óiye de. Ehón tuñí hoddúr boiccó no boiccó, ki añáttu zana forer. Alfaz sóhi hádisor, ei hísabe cók zodi óiye de óile, ibá ekkána gorí boiccé de, 2 sekend boiccé de, 3 sekend boiccé de, añáttu ki zana forer. Tuñí sójidatu suhu diba. No buzó hotá? Há, albatta tuáñtte sujudus suhu dite fora giyé goi, otóba sujudus suhu diya foribó de tuñí no zano. E duwán mosala. Ekkán óilde ki tuñí sujudus suhu diya no foribó de, diya foribó de no zano, jahalatan. Ar ekkán óilde tuñí fora félaiyo. Duwá halotor mazé tuáñr nomaz sóhi ói zaibo incállah. Kiyólla buli hoilé, Rosulullah sallallahu alaihi wasallame sóhi hádis córif mazé formaiye, "رفع عن أمتي الخطأ والنسيان. ربنا لا تؤاخذنا إن نسينا أو أخطأنا." Rosul sallallahu alaihi wasallam formadde, hóde añár ummotor mazé honikka zodi goltir sáñte no zaniyóre, búlor sáñte hono ham goijjé de yián maf en gor. Tóile lehaza tuáñtte sujudus suhu dite fora giyé goi, otóba tuñí diya foribó de no zano. Duwá halotor mazé incállah tuáñr nomaz sóhi ói zaibo goi. Kintu min babil oula tuáñtte sujudus suhu donnan zoruri accíl. Etolla añárattún íba háfez sáb ók, íba imam sáb ók, imam banaite, háfez sáb banaite, añárattún thaim aziyóre nomazor ahkam zane de endilla imam banan nehayot zoruri, íba tarabir nomazolla ók, ete foroz nomazolla ók. Kiyólla Rosulullah sallallahu alaihi wasallam formai de ki, "أقرأهم لكتاب الله." Imamotir layekor mazé ziba beci fori zane, tajwidor sáñte, awaz cúndor, itminane kolob. Yar bade zair أعلمهم بالسنة. Tar bade moratib aiyé. Etolla nomazor ahkam zane de endilla imam banannan nehayot zoruri. Ar zodi gola cúndor óiye de óile, mashallah, íba sóut cúndor óiye de, tajwidor sáñte foredde óile, nur ala nur. Kintu nomazor imamotir layekor bútore أقرأهم لكتاب الله, íba óilde ki darajatul ula. Yar bade أعلمهم بالسنة. Umuman, háfez sáb ók, oinno kiyó ók, nomazor ahkam zin asé, zanannan nehayot zoruri, hás gorí imam olla buli óre. Íba tarabir nomazor imam ók, ete foroz nomazor imam ók. Toi acá gorí eddúr foijjonto onor sualor juwab wadeh, هذا والله أعلم. وصلى الله وسلم على نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين.